Diyos maray na aga po, maluhod po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo as ang iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalan, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, as huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalan, day minasabotan as sinautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumuotan asin mga pagrugaring sa biligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for gift of life and birthday, dulot ni Eden B. Guaniso. Thanksgiving, Canlasin family. Thanksgiving, Mr. and Mrs. Bong Lucido. In honor of Saint Anthony of Padua, dulot Cansales family. Mga pasasalamat man, dulot
ni Mr. and Mrs. Amando Montero Jr. and family, ni Mr. Mar Anthony Macasadya. Pasasalamat man dulot ni Chin, ni Ren de Alca and family. Pasasalamat ni Syra, in honor of Saint Anthony of Padua, ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucian family, ni Andre Maurice Saison Rey, Canbanwa family. Misa pasasalamat offered by Salvacion Año Nuevo and family. Thanksgiving Mass offered by Cynthia Oreste. May special na kahagadan, dulot kan Sales family. In honor of Saint Anthony of Padua in St. Jude, dulot ni MR. For protection, safe trip, and good health of Mary Chantil family, dulot ni Tess Sanyosa. Special na kahagadan for granting of visa, dulot ni Sarong Anonymous. That I may pass in the remedial law subject, dulot ni Lerma C. Ordonio. Sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, All Souls, dulot kan Martinez family, Ben Luz, kan Del Villar family. Sa kalag ni Winifredo Alfredo, dulot ni Geraldine D. Carlos. Sa kalag ni Albert, dulot kan Dayandante family. Kalag ni Leonor Maricel Fe, dulot ni Noel. Luis Pura, dulot ni Meglos Baños. Kalag ni Joselito, dulot ni Annabel M. Marbella. Alfredo Sr., dulot kan Angeles and Driales family. Sa kalag ni Leonora Gregorio, dulot ni Cel Santillan. Sa kalag ni Edgar Linda, dulot ni Chin. Kalag ni Adele Mary Rose, dulot ni Sarong Anonymous. Sa kalag ni Rodrigo, dulot ni Lerma C. Ordonio. Kalag ni Maria Mayumi, dulot kan Gianan family. Deceased members of Bitangkor and Leco families, dulot kan Bitangkor family. Saksiring man sa kalag ni Nobilita Maria Teresa, dulot kan Bitangkor family. Idulot man po niya ito in pasasalamat para sa birthday blessing ni Benjamin Labalan. Dulot man po kay ni celebrant ni Benjamin Labalan.
Matindog na po ang gabos. In awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang danta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo ka Bos, mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani huwag kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang. Kanagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamili sa kaguranan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na karahayan, tawan sa mo na namimibi sa imo, nahulikan sa imong pasabong ang mga tama mamidbid mi, asin hulikan sa imong pagmunda, iyan man sa nagibuhon mi. Huli kay Jesucristo, kagurang nanya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikadwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Hulitan pagkamuot ni Kristo, iyo ang nagsasadul sa mo. Ngunyan, naaraman mi na igwanin sarong nagadan para sa gabos. Kaya ang gabos may bibilang nagadan na naman. Si Kristo nagadan para sa gabos. Tanganing ang mga nabubuhay dai mabuhay para sa sadiri sa naninda. Kundi mabuhay para kay Kristo na nagadan as sinabuhay liwat para sa sainda. Kaya puon ngunyan, mayo kaming minimidbid na si Isay man susog sa sukol nin tao. Kung kaito namidbid mi si Kristo, susog sa laman, bako ng arog kaiyan ang pagkamidbid mi sa iyang ngunyan. An si Isay man na naiyaon kay Kristo, siya sarong bagong linalang, lihis na ang daan. Ngunyan, bago na ang gabos. Ini gabos gibo nin Diyos. Ibinalik kita nin Diyos sa iya, huli kay Kristo, asin itinao sa to, ang ministeryo nin rekonsilyasyon.
Huli ki Kristo ang kinaban ibinalik ni Diyos sa iya. Dain na ginigirumdumon an sa indang mga kasumbikalan. Itinausa mo ang mensahe na kita ibinalik na sa Diyos. Kami mga sinugo ni Kristo, pinapaagi sa mo ang pakiulay ni Diyos sa saindo. Sa ngaran ni Kristo sinasabihan mi kamo, makipag-ulian kamo sa Diyos. Andaing kasalan, ginibong kasalan, dahil sa to. Tanganing sa iya kita, maging katanusan ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan maugayon asin mahihirakon. Ang kagurangnan maugayon asin mahihirakon. Kalag ko umawaan kagurangnan, an bilog kong pagkatao mag-umaw kan sa iyang ngaran. Umawa an kagurangnan kalag ko, hari paglingawi, an sa iyang mga karahayan. Ang kagurangnan maugayon asin mahihirakon. Pinapatawad niya ang gabos mong kasalan, ang gabos mong hilang sa iyang pinapaumayan. Buhay mo ilinigtas niya sa lulubngan. Kinurunahan kan sa iyang danay na pagkahirap, asin pagkamuot. Ang kagurangnan maugayon asin mahihirakon. An kagurangnan mahirakon asin maugayon, maluway maanggot, panunin pagkamuot. Dai kita pinapadusahan, susog sa satong kasalan, susog sa satong kasumbikalan. Ang kagurangnan maugayon asin mahihirakon. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi, itinukdo sa Indo na sa tong mga magurang tinugon, day magsumpa nin basang lamang, asin utubaan sa imong mga panuga sa kagurangnan. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, day nanggad ka mo magsumpa, ni sa langit, hulitayan ang trono ng Diyos, ni sa daga, hulitayan tungtungan nin sa iyang bitis, ni sa Jerusalem, hulitayan ang banwaan nin dakulang hade, day man kamo magsumpa sa indong payo, hulita minsan sarong buhok, day nindo mapaputi o mapaitom. Sabiho na opo, kun opo, asin dai, kun dai. Anuman na lumabi kayan, minagikan sa maraot. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa Indogabos mga tugang, ang nadagog niya itong ebanghelyo ngunyanal daw pagpapadagos kan Sermon of the Mount kan sa tuyang kagurangnan, na kung sain mas pinapararom niya ang pagpapakahulugan sa lay na pinagtao kay Moises o kaya sa duman sa commandments na pinagtao kan mahal na Diyos kay Moises. Digdi sa mga haralipot na berso na ini, ang pinagpupunto ni Jesucristo iyo ang manunungod sa katotohan. Specifically, the practice of making oaths. Sabi sa tuwid ni Jesucristo, day magsumpa. Pero ang mas hararom na punto kan sa tuyang kagurangnan is that we are to live our life in such a way that ining mga pagsumpa na ini, ining oaths na ini, are unnecessary. Ninhulitan sa tuyang tataramon mismo should be trustworthy. Let your yes mean yes, let your no mean no. Anything more than
is from the evil one. Digdiday sa nagtataw si Jesucristo, manunungod sa etiquette. He is describing the integrity expected of a disciple. Igwada kayo ito rin sa rong Christian businessman na may tagsadiri nin sa rong construction company. As in, honestong maray ining businessman na ini. Sa rong aldaw, igwang mas dakula na kumpanya ang nag-offer sa iya ni dakula na kontrata. Pero, sa rong kondisyon na dapat i-understate niya so actual cost of labor duman sa invoice. Sabi ka, nag-alok sa iya, gabos man ngayon nagigibo ka yan, parti na ngayon kang karawat. Natentaran ining businessman, ining Christian businessman na ini, ta madudoble so sa iyang income para sa taon na ito. Pero nagirumduman niya sa tataramo ni Jesucristo, let your yes mean yes, kaya pinag-decline niya sa offer. A few months after, itong parehas na kumpanya na nag-alok sa iya, pinag-imbestigahan sa fraud. And several others who had agreed to the false invoicing as sinapenalize sinda. Because of his integrity, the man's reputation grew. As in man, kadakol na ang mga kliyente niya. Bako sa na para sa iyang skills, kundi sa iyang honesty. Ining ebanghelyo na ini, minaagyat sa tuya, lalong-lalo na sa tuyang kinabangunyan, who often plays with truth. And sa tuyang mga politiko, they would usually twist words. And mga advertisement, they would usually exaggerate. As in, sa tuyang social media, it would encourage us to project a version of ourselves that is not even real. Even in small ways, sa tuyang mga excuses, sa tuyang mga inapod na white lies, sa tuya na mga siguradong commitments. These are all temptation to stray from the truth. Pero inapunan kita kan sa tuyang kagurangnan na maging banwaan na igwang integridad. When we speak, our words should carry weight, not because we swore an oath, but because we are known to be truthful. So, paano niya ito isa sa buhay ining command ni Jesucristo sa satuya ngunya na aldaw? Enot, we be honest in small things. Maski sa sarong promesa, sa sarong tawo, na madyan ngaya ako, kita bagang mga Pilipino, pag sinabing, ano ngay madigdig ka, usually ang simbagta, hilingon ko. Gary, it's a polite way of saying no. When we exaggerate, we avoid manipulative language. Don't say maybe when we say no. When we apologize, we all fall short sometimes. Gabus man kita may kakundian. But when we do admit our fault, it shows humility on our part. And ultimately, we strive for truthfulness not just as a moral ideal, but because Jesus Himself is the truth. Pag kita nagtataram ng katotohanan, we reflect His presence. When we live with integrity, we become light for others. That is why, iningani na pagtataram ng katotohanan, it's not just a command, but it's an invitation to witness. When people
know that they can trust us, they are drawn not just to our words, but to Christ living in us. So, sa ngunya na Santa Misa, hagado niya to, ang grasya that we live honestly, that we speak truthfully, and love faithfully, so that our lives may be a clear reflection of the gospel. Ining marhay na bareta na pinagsusugo sa tuya na maging testigo kita. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang mako malugod kang Dios sa mang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami kay raking hilinga an sa mong paglingkod tanganing ang dinulot mi magin atang na makawiwili sa imo asin magin paguswag kan sa mong pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay as sinagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakamati kami arwal daw, kan mga bunga kan sa imong kabutan, kundi pinanugaan na nga ni kami, kan buhay na din kasagkoran. Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalawom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dayong katapusan. Ngani kami, kan buhay na dayong kasagkoran. Nag-uumaw kami sa imo. Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalawom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dayong katapusan. Ngani kami, kan buhay na dayong kasagkoran. Nag-uumaw kami sa imo. Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalawom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dayong katapusan. Ngani kami, kan buhay na dayong kasagkoran. Uumaw kami sa iyo. Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalawom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dayong katapusan. Ngani kami, kan buhay na dayong kasagkoran. Uumaw kami sa iyo. Taigwakan mga enot na bunga kan Espiritu, kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan,
Kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay, asin nagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkadanan mo kagurangan, ipinamamareto niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw ang magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikibahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa si magpamuraway sa imo, siring man, huli sa mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, Ama niya mo, iyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdato nga ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ang yan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nahari kami pagdaraha sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan.
Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda ni katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, wako akong maninigo na ikang magdagaw sa sakuyang harong, alagad magkaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ganhawa kasi dugo ng Kristo sa buhay kay dasal ko. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Mamibi kita. Kagurangnan ang gawing mong nakakaumay sa samong mangkaratan, maugay na magligtas sa mo, asin sa mga bagay na matanos magdaras sa mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salve, ad declamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculus, ad nos converte, et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan na nama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.